Быйыл Башкортостанда 200-гә якын рәсми һыу инеү урыны эшләячәк. Нинди шарттар булдырылыр? Һаумыгыз, эфирдә интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортостан буенча баш идаралыгы матбугат хезмәткәре Ленария Малезинова. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, һыу инеү мизгеле башланырга рәсми рәвештә һанаулыгына көндәр калды. 1 июньдән асыла. 200-гә якын һыу инеү урыны әзерләнә. Улар нинди талаптар буенча әзерләнәчәк? Әлбиттә, бына әле быелгы елда безнең 200-гә якын махсуслаштырылган пляж эшләячәк дип планлаштырыла. Әлегә 169 гариза кабул ителгән, шуларның 72-һе декларация алды. Димәк, улар әлеге вакытта бит инде һыудагы төрле зарарлы микробтарны агулайлар, яр буен рәтләйләр коткаручылар, водолазлар бит инде һыудың төбен тазарта. Гомумән, бына һыу инеү мизгеле башланыр алдыннан барлык хәвефсезлек кагыйдәләрен булдыралар. Үтәйдәр бына сүп сардалар, чөнки бына авыл ерендә лә бит инде мин ел һайын ошо урында инәм дип, һауга төшүселәр бихисап. Һәм кемдер ярәхәтләнә, хатта фаҗигале лә тамамланган осурлар була. Шуга ел һайын ошо урында пляж бар, ничәп тагылар ошо эштәрне башкараһыгыз дигән һораулар да бар. Әмма ләкин урынлы һорау язгы ташкын мәлендә нимә генә агып килмәскә мөмкин. Быяламы ул, унда арматурамы, агастармы, ботактармы, нимә генә булмаска мөмкин. Шуга уны әлбиттә водолазлар тикшерергә һәм дә тазартырга тиештәр. Әлбиттә, яр шулай ук хәвефсез булырга тиеш. Һәм инде улар коткаручыларның вышкаһы менән тәэмин ителергә тиеш. Унда коткару жилетлары барлык бына коткаручыларның үзенең кирәкле әйберләре булырга тиеш. Һәм унда балалар өчен зона дип әйтәбез бит инде, һауда күргәнегез бар бит инде, бына сикләп куелган. Һәм шулай ук олуларга ла һаудың кайда тиклем барырга мөмкин, буйки дип әйтәбез бит инде, русалап әйткәндә, ул ягына үтергә ярамай. Һаудың тәрәнлеген билдәләгән әйберләр куела. Бына әлеге вакытта ошо эштәр барыһы ла башкарыла. Бына ошо 72 пляж әле декларация алды, ә калгандары инде бына әле ошо эшләрне тамамлау алдында. 162-һе лә декларация кабул алыр, һәм инде тагыла безнең яй дәвамында пляжларның ханы артыр дип өмет итәбез. Өфөлә генә ул 11 пляж буласак дип күзаллана бит инде. Һәм хәвефсез һыу инеү мизгелен үткәреп ебәрербез дип ышанабыз. Беренче ел элек ул 140-ка ла йетмәй ине ошо һыу инеү урындары, һәм ул хәзер бына арттырыла. Бында инде мөгаенда һыу буенда булган бәхетсез очрактар исәпкә алып, хаталар өстендә эш эшләйбездер. Күбрәк рәсми һыу инеү урындары булһын дип. Бына ошо бәхетсез очрактар нимәнән барлыкка килә? Әлбиттә, бына былтыргы ел менән генә сагыштырганда, былтыр 174 пляж эшләнә. Ә уга тиклем уның ханы кәмрәк ине. Һәм бына былтыр 2024 елда 31 кешегә һыу корбандары кәмрәк булды. Быел был хан тагыла кәмер дигән ышаныстабыз. Һәм бына былтыр 69 кеше һыу корбаны булды. Буларның барыһы ла тиерлек махсуслаштырылмаган пляжларда һыу инеүчеләр. Һәм искән килеш һауга төшүчеләр. Һәм инде балаларны һыу буенда караусыз калдыру. Бына ошо 3 сәбәп аркаһында безнең былтыр 69 кеше, шуларның 55-е ир-егет, 5-әүһе катын-кыз һәм калгандары балалар булды бит инде. Кызганычка күрә балалар да бар. Ә бына быелгы елга килгәндә көндәр эссе тора, һыу инеү мизгеле әле башланмаган. Безнең ел башыннан 21 кеше һыу корбаны булды. Һәм бына үткән азнала гына бик фаҗигале осрак теркәлде бит инде, 2 бала һауда батып үлде. Уның береһе Стәрлетамак калаһында Ашкадар елгаһында 12 яшьлек егет һәм Көйргәз районында 7 яшьлек кызкай һыу аягы тайып төшеп китеп бит инде һыу корбаны булды. 100 метр гына агып барган, әмма ләкин балага секундта итә. Шуга без бына әленнән-әле әйтеп киләбез. Ата-әсәләр әлбиттә бер туктаусыз балалар белән һөйләшергә тиеш, чөнки хәзер бына каникулдар башланды. Әлбиттә, балалар каникулга сыгыр алдыннан мәктәптәрдә профилактик саралар, безнең хезмәткәрләр дә барды, укытучылар да аңлату эшләре алып барды бит инде. Балалар менән көне-төне бына хәвефсезлек кагыйдәләре турында әңгәмәләр оештырылды. Ә хәзер балалар каникулга сыкты. Күбрәк вакыт үзләре, улар балалар яңгыз. Шуга бына ата-әсәләр
балаларымнан күбрәк һөйләшен ине, яңғыҙҙарын гына йылға буйҙарына, һыу ятҡылыҡтарына ебәрмәһендәр ине. Хатта шундай да осраҡтар булды, ата-әсәләр менән бергә һыу буйына баралар, ата-әсә йәйһә телефонына албырғаймы инде, йәйһә унда өҫтәл әҙерләйме, баланы күҙ уңынан бер генә секундҡа ысҡындырҙың икән, ул фажиға менән тамамланыуы мөмкин. Шуға инде бигерәк тә бына әлеге ваҡытта иғтибарлы булһаҡ ине. Бына 1 июндән рәсми рәвештә һыу инеү миҙгеле республикала асыла. Май айында ямғырлы булды, ямғырҙар оҙайлы һәм көслө ямғырҙар яуып бөтте. Йылғалар ярҙарынан кире ҡайтҡан һуң, ысынлап та 1 июндән һыу инергә мөмкин тип әйтә алабыҙмы? Әйтә алабыҙ, бында бына декларация алған, рәсми пляждарда һыу инергә мөмкин дип әйтә алабыҙ. Сөнки унда ҡотҡарыусылар эшләй. Ҡотҡарыусылар эшләй тәүлек әйләнәһенә, һәм унда бит инде йылғаның бына төрлө урыны була. Ул ҡайҙалыр өйөрмәләре лә була, йылғаның ағымы ла көслө булған урындар була. Ә бына рәсми пляждарда улар барыһы ла күҙ уңында тотола. Йылғаның ағымы секундына 2 метрҙан да күп булырға тейеш түгел. Бына ошо урындарҙа ғына рәсми пляждар төҙөлә. Һәм инде һыуҙың йылылығы 18 градустан да түбән булырға тейеш түгел. Ә был нисә градус көн йылыһы булғанда була? 20-25. Бына хәҙер беҙҙең алдағы көндәрҙә, ял көндәрендә 30 градус көтөлә бит инде, бөгөн 26 градус тип мына күҙаллана. Шуға инде һыу 18 градусҡа һауаның температураһы етәсәк, көндәрҙә йылы торасаҡ. Әммә ләкин беҙ теге бына көндәр эҫе тип йүгереп барып һыуға ырғырға рөхсәт ителмәй. Сөнки бит инде әле һыу барыбырҙа ла һеҙҙең тәнегеҙгә ул һалҡын булып тойоласаҡ. Һеҙ әле күнекмәгәнһегеҙ ҙә һыуға, һәм бына кинәт кенә һыуға ингән мәлдә тән ҡорошоп та китергә мөмкин, көҙән йыйырып китергә мөмкин. Һәм һеҙ бына кинәт һыуға ырғынығыҙ, тәнегеҙҙе көҙән йыйырып, шундуҡ һыу төбөнә лә китеү ихтималлығығыҙ бар. Бына бында ла ҡағиҙәләрҙе онотмаһаҡ ине. Һәм бына көн өҫө тип көнө-төнө һыуҙан сыҡмай һыу инеп ятырға ла рөхсәт ителмәй бит инде. Бында иртән һәм кис көнө генә. Ҡыҙыныу мәле, шулай бит? Ҡыҙыныу мәле, эйе. Ҡояш шыуы ихтимал. Әлбиттә, бына барлыҡ ҡағиҙәләрҙе, бына ошо беҙ ата-әсәләргә лә аңлатабыҙ, балаларға ла аңлатабыҙ, тағы ла бер тапҡыр ата-әсәләр үҙҙәренең балаларына аңлатһын һәм ошо ҡағиҙәләрҙе үтәһендәр ине. Беҙ һеҙҙең менән тағы ла бер теманы ҡағылып китәйек әле. Ул да булһа махсуслаштырылған һыу инеү урындары түгел, ә һәр кемдең булмаһа күптәрҙең ишек алдында, йортондағы бассейндар. Ул да хәүефле урын үҙенә күрә. Ысынында ла бик тә хәүефле. Бына былтырғы мин бер фажиға менән тамамлана яҙған мәлде генә әйтеп үткем килә. Был Благовещен районында бит инде Өфөлә йәшәгән ғаилә Благовещенға ял итергә бара ла, атаһы эш менән була, әсәһе ҡалаға киткән була. 12 йәшлек ҡыҙыҡай 1 йәшлек һеңлеһен ҡотҡарып алып ҡалды. Бында ванна ҡуйылған була, ваннаға инде ямғыр һыуы йыйылған. Ҡыҙ бала 12 йәшлек нисектер иғтибар үҙәгенән ысҡындыра инде һеңлеһен, һәм һеңлеһе ошо ваннаға һыуға төшөп китә. Был ҡыҙҡай 12 йәшлек апаһы ваҡытында күреп ҡалып, һеңлеһен тартып алып, ярай ҙа әсәһенә шылтырата, һәм әсәһе телефон аша аңлата нимә эшләргә кәрәклеген. Һәм бына ҡыҙҙың сослоғо арҡаһында һеңлеһе иҫән ҡалды, һеңлеһенә ул яңынан икенсе һулыш бирҙе, һәм тиҙ ярҙам машинаһы килеп еткәнсегә тиклем инде һеңлеһе тынала башланы. Шундай фажиғәле осраҡтар булмаһын өсөн бына бассейн ҡуябыҙмы, мискәләр ҡуябыҙмы, хатта теге ҙурыраҡ тазиктар тип тә әйтәбеҙ бит инде. Бына ошонда һыу йыяһығыҙ икән, бөтөнләй балалар ошо урынға бара алмаһын. Сөнки ауыл ерендә нисек? Балаларҙы урамға беҙ ебәрәбеҙ ҙә, үҙебеҙ ваҡ-төйәк эш менән булышабыҙ. Субботай муында тағы ла икенсе эш менән. Ә балалар бит ул шул тиклем ҡыҙыҡһыныусан, хатта шул һыу менән дә уйнап торғанда нисектер эйелеп, шунда төшөп китеүе бар бит инде. Бына 1 йәшлек баланың бассейндар бит хәҙер ҙур ғына, һыу күп йыйыла. Улында башы менән төшөп китһә, әсәһе тиҙ генә күрмәһә, нимә менән тамамланыуы бит. Бындай бәхетһеҙ осраҡтар Ҡыҙғанысҡа республикала булғаны бар. Булғаны бар, әлбиттә, шуға иҫкәртәбеҙ. Ҡуяһығыҙ икән бассейндар, ванналар, биҙрәләрме, мискәләрме. Балалар һеҙ бармаһын унда. Хатта ошонда бассейнда һыу ингәндә лә һеҙ янында булығыҙ. Янына төшөп ултырмаһағыҙ да, бассейндың ҡырыйында мотлаҡ рәүештә ҡарап торорға кәрәк балаларҙы. Бына үҙегеҙ әйттегеҙ, был аҙнаның аҙағында 30 градустан ашыу булыуы ихтимал.
Синоптиктар мәгълүматы буенча, димәк, һезнең хезмәткәрләргә эш арта, һез күрсәтелгән тәртиптә эшләйсегез. Әлбиттә, бында инде бына рәсми пляждарда безнең тәүлек әйләнәһенә унда коткаручылар эшләй, ә рәсми булмаган пляждарда инде безнең мобиль пунктлар булдырылды бит инде. Улар ярдәмендә без контрольгә алабыз. Махсус пляждар булмаган урындарда һау инүчеләргә искәртү эшләрелә, хатта штрафтар да каралган. Шулай ук Штрафтар турында ла әйтеп китәйек әле. Штрафтар каралган, зур түгел уларның күләме. Бына рәсми булмаган пляждарда һау инүчеләргә 3-4 мең генә булса, инде исерек килеш һауга төшүчеләргә 4-5 мең. Хатта балаларын караусыз калдыручыларга ла штрафтар каралган 500 сум самаһы. Шуга инде ул эш аксала ла түгел Гөлсимә. Ул бит бына ошо нинди нисек дип кыйммәтле гомер тора бит ул. Бына һин үзеңнең балаңды караусыз калдырдың да 500 сум акча бирдем дә кутылдым түгел. Һин бер тапкыр кутылырсың. Икенче тапкыр бит уның нисек тамамлануы беркем дә тәвәл генә әйтеп әйтә алмый. Хатта бына искән килеш. Хәзер бына азна һуңында 30 градус йылы була дип фаразлай синоптиктар. Хәзер барыгы ла табигать косагына сыгасак. Шул ук бына усагын да ягасак ул. Уны карап тормаясак, һауга ла ыргыясак. Шуга бына бигрәк тә безнең яйгы көтүп кенә алган яйгы ял мизгелебез хәвефле тамамланмаһын, фаҗигале тамамланмаһын өчен барыгы ла үзебездән тора. Әйдәгез әле бына сабыйларыбыз да исән-һау булһын, каникулдарын шат бына ата-әсәләр белән рәхәтләнеп ял итеп, матур хатирәләр белән генә искә алырлык булһын һәм үзебездә көтеп алган яйгы мизгелебездә мин ушулай итеп үткәрдем бит әле дип, артабан хатирәләр белән уртаклашырга гына язһын дип теләйбез без. Рәхмәт теләктәрегезгә, сынатта шулай булһын. Һезнең кәңәшләрегез тамашачыларыбызга барып еткәндер дигән теләктәбез. Хөрмәтле телевизор караучылар, Россия Гадәттә Тышкы хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча баш идаралыгы матбугат хезмәткәре Ленария Малетдинова менән хәвефлелек кагыйдәләрен искә төшердек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.